Кӕцыфӕнды ӕхсӕнады дӕр дохтыры професси у уӕлдай ахсджиагдӕр ӕмӕ кадджындӕр дӕсныйад. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дохтыр професси нӕу, фӕлӕ царды гъдау. Рагон Грецийы зынгӕ философ Сократ дзырдта, зӕгъгӕ, дунейы ӕртӕ професси сты Хуыцауӕй ратгӕ, уыдонӕй сӕ иу у дохтыры дӕсныйад. Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нӕ радон алӕвӕрд сылгоймаджы цӕстӕнгас. Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг Гиппократы арбахӕрд куы райста, уӕдӕй абонмӕ цӕсгомджынӕй лӕггад кӕны йӕ рынчынтӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕйыл дары ахӕм фӕдзӕхст, йӕ архайдтытӕ адӕймаджы цардимӕ ӕнгом баст кӕй сты. Райгуырдтӕн нӕхи горӕты. Мӕ фыд, мӕ мад, мӕ ме фсымӕримӕ иумӕ Гуджабары сӕрӕм, нымадӕр ӕндӕр Гуджабары сӕрын. Мӕ сабийы бонтӕ дзӕбӕхӕй хъазӕгӕй ӕрвыстам. Галиу сывӕллон уыдтӕн, мӕ ме фсымӕримӕ-иу хъазыдыстӕм, мӕ хотимӕ, ме фсымӕртимӕ, хъӕутӕм-иу ацыдыстӕм, уым-иу ралис-балис кодтам, фос-иу хастам. Телевизор дӕр мӕнӕ-иу кӕд Тискарамӕ бакастыстӕм, кӕнӕг тия-иу хъазыдыстӕм. Тия хъазыдыстӕм, алыгъдыстӕм-иу мӕ фос иумӕ хастам, сывӕллӕттӕ-иу мах-иу ӕрвыстой, уӕдӕ чи фос-иу аздӕхтам, ӕрбаздӕхтам, ӕмӕ-иу стӕй кӕрӕдзимӕ ӕртымбыл стӕм, ӕхсӕв-иу астыстӕм, хуссармӕ рализ-бализ-иу кодтам, нӕ сӕстӕй бабастам ӕмӕ-иу уырдыги уӕлиауӕй ралыгъдыстӕм хъӕр кӕнгӕ ура, ура, ура! Афтӕ-иу хъӕр кодтам, шалхотты мӕ къӕхтӕ ныцъӕл кодтон. Хъӕлдзӕг уыд, иуӕй тынг хъӕлдзӕгӕй ӕрвыстам сабийы бонтӕ. Тынг уарзтон ӕз мӕ бабушкӕйы. Вот мӕрдты рухсаг уӕд Феня Гаглоева ахуыргӕнӕг уыд иуи. Мӕнӕн ну, тынг нӕ уарзта. Хъуыды кӕнын ӕмӕ ӕз-иу ӕз уарзтон ӕхсӕр, угӕхсӕр тынг. Ӕмӕ-иу райсом раджы фондз сахатыл сыстадтӕн, ӕмӕ-иу жой-жойгӕнгӕ мӕ бӕстӕ-иу хъуг дыгъта. Ӕмӕ-иу мӕ стыр чашкӕ бахастон мемӕ, ӕмӕ-иу мын уым ӕрдыгъта, ӕмӕ-иу ӕй афтӕ фынккалгӕйӕ банызтон адджынӕн. Ӕмӕ-иу фӕстӕмӕ схызтӕн уӕлӕмӕ дыккаг этажмӕ, ӕмӕ-иу уым бафынӕй кодтон. Афтӕ стӕй та-иу ӕрхызтӕн, ӕмӕ-иу мӕ уже фӕхӕхсӕр ӕнхъӕлмӕ касти быни, ӕмӕ-иу стӕй та фӕхӕхсӕр банызтон. Афтӕ дӕр уыди хабар. Тынг уарзта ӕмӕ-иу нӕ уарзта именно ахуырдзинад мӕ бабушка. Мӕн хъӕуты дӕр ын уыди бирӕ чингуытӕ, библиотекӕ афтӕ стыр. Ӕмӕ-иу нӕ алы хатт дӕр бафӕрс уыцы чиныг, уый бафӕрс, ӕмӕ-иу нын кой кодта. Ӕмӕ мах изӕр алы хатт дӕр изӕр-иу фарстам райсомӕй, бонӕй, бонӕй арӕхдӕр изӕр-иу алыгъдыстӕм ӕмӕ хъазынмӕ, фӕлӕ-иу бонӕй арӕх фарстам мах хъӕуты дӕр. Хъӕуы адӕм тынг адджын сардысты, кӕрӕдзимӕ арӕх цыдыстӕм, тынг арӕх. Ирон афтӕ мӕнӕ базурмӕ, баныхас кӕн, мӕ ӕртымбыл уӕм, куыддӕр афтӕ нӕ уыди. Рахызти, рахызти, нӕ рахызти, мӕ-иу кӕрӕдзи ӕртымбыл сты, кой-иу кодтой. Иу проблемӕ уыди алкӕмӕн дӕр. Мӕ-иу ӕй алчи решат кодта иумӕ афтӕ, иумӕ. Нӕ уыди афтӕ мӕ алчидӕр йӕхи гъӕдӕй, алчидӕр йӕхи семьяйы афтӕ нӕ уыди. Иумӕ ӕртымбыл стӕм ӕмӕ-иу нӕ хъостытӕ, нӕ ныхӕстӕ иу дӕр уыдысты иумӕ. Хӕдзары дӕр, хъӕуты дӕр алкӕмӕн дӕр уыди йӕ хӕс. Уымӕ хӕуи сорыстой. Мӕнӕн иу мӕ хӕс уыдис, дӕртӕ-иу ӕруыгътон, члауитӕ хъуамӕ ӕрвизай, жабыртӕ хъуамӕ ныхсай, бафснайай, уый нӕмӕнгӕй, уӕдӕ къустӕ ныхсай. Хъазымӕ дӕр нын уыди рӕстӕг, фӕлӕ ӕфснайгӕ дӕр кодтам, ахуыр дӕр кодтам. Нӕ зонын, сывӕллӕттӕ хъаст кӕнын, уымӕн нӕй рӕстӕг, уымӕн мӕн нӕй рӕстӕг, махӕн куыддӕр алцӕмӕн дӕр фаг кодта нӕ рӕстӕг, нӕ бон алцӕмӕн дӕр дорхи уивӕччегӕн алцыдӕр сфӕд кодта. Роксана райгуырд ӕнгом бинонты хсӕн. Йӕ фыд уыд куыстуарзаг адӕймаг, йӕ мадыл бырон бирӕ цыдӕргъы фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй. Хорз хъомылгӕнджытӕ мады Майрӕм балӕвар кодта дыууӕ сывӕллоны, лӕппу ӕмӕ чызг. Ӕгъдауджын ныййарджытӕ сӕ цоты дӕр бафтыдтой царды раст фӕндагыл, дыууӕ дӕр фесты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Мӕ мад Албурова Имма Графовна ахуыргӕнӕг. Чи зоны, йӕ бирӕтӕ зонынц, бирӕ бирӕ Сывӕллӕтты схъомыл кодта бирӕ сывӕллӕттӕн скъолайы бирӕ фӕкуыста. Третий скъолайы дӕр куыста, пятый скъолайы дӕр куыста, хъӕуты дӕр куыста. Ерын гыццылӕй мӕнӕн уже куы ростыр дӕн, хивӕд мӕм ӕрбости космы гыццыл мӕн дӕр ахуыр кодта гыццыл. Фӕлӕ ӕз нӕ уарзтон мӕнӕн мӕ мад кӕй ма ахуыр кодта, уый тынг строгий уыди, тынг алхатт дӕр тӕхудион кодтон, зӕн ма бон мӕ бабо фӕрс. Зӕн чабахай нӕ зонын, ма мӕ бафӕрс. Ма мӕ бафарстан. Ахуыргӕнӕг строгий уыди, куыд маддӕр уыди строгий. Аба мама сараз, аба мама бафснай дӕ фӕстӕ, аба мама шыдын схӕс кодта, уый хъуамӕ нӕмӕнгӕй саразай. Кӕнӕг хъал кодта. Мӕ же тарстыстӕм, мӕ уылстӕр арызтам, афтӕ уыди уый. Ахуырмӕ та бынтон алыхатт дӕр хъуамӕ нӕмӕнгӕй алцыдӕр сахуыр кӕнай, фӕлӕ ахуыр ахуырӕй, ӕфснайгӕ та ӕфснайыны хабар. Стӕй сӕхӕрадонмӕ дӕр хъуамӕ ссӕуай, барувай, дӕр тымбыл кӕнай, баххуыс кӕнай, афтӕ нӕмӕнгӕй тонынмӕ дӕр, рувынмӕ дӕр, ӕфснайынмӕ дӕр, алцӕмӕн дӕр рӕстӕг хъуамӕ уыдаид. Мӕ фыд дӕр уыди афтӕ строгий уыди, фӕлӕ нӕ уыйас бирӕ стӕртӕ нӕ разын кодта. Уый мӕнчон дӕр уыди. Главное, человека-иу ӕруагътаин, афтӕ цыма ӕддийӕ человека сӕмӕй мацъӕл кодтай машинӕ дӕр, иу дӕр. На кодта строг, он не был строгим таким. Был, но в меру. Главное, хӕжормӕ рӕстӕгыл ӕрбашу. Ӕхсӕв куы уа, уӕд хъуамӕ ӕддийӕ ма уай. Нӕмӕнгӕй хъуамӕ уай уже хӕжары, дӕ уроктӕм кӕсай, дӕ хӕжармӕ ӕркӕсай, дӕ хӕринаг саразай, афтӕ. Хо мӕн нӕй, фӕлӕ мӕн ӕфсымӕр и. Мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр у, иуӕз мӕ кӕстӕр у. Ӕмӕ йемӕ куыд ӕмгӕрттӕ уыдыстӕм. Хыл дӕр кодтам, хъазгӕ дӕр кодтам, зӕгъын ӕй хъӕуы, алцы дӕр иу уыди, фӕлӕ иумӕ хъазыдыстӕм, уӕдӕ. Хъуыдыйӕ кӕнынмӕ-иу ӕз чиныг райстон, фӕрсынмӕ, уый та-иу мӕн радавта, домӕй раздӕр бафӕрсычы. Афтӕ-иу нын соревнованиетӕ уыди, чи фылдӕр бафӕрса, уый тынг хъуыды кӕнын. Мӕ ӕхсӕв къроды бын батъыстам нӕ чингуытӕ, мӕ-иу одеялайы бын фонары фарстам, кӕнӕг нӕ нӕ уагътой, ӕхсӕв нӕ нӕ уагътой фӕрсынмӕ. Къроды бын батъыстам нӕ чингуытӕ, мӕ цӕстимӕ ма ссардта, та-иу нӕ ӕвгъау кодта. Хсӕв ма фӕрсут, уӕ сӕстытӕ ма халут. Мӕ мах уыдӕттыл хъуыды кодтам. Чи фылдӕр бафӕрса, уыл соревнование ссыдимӕ, ӕмӕ мӕ сусӕгӕй фарстам. Роксана Цхинвалы ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола каст куы фӕцис, уӕд ӕнтыстджынӕй фӕлварӕнтӕ радта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон институтмӕ. Ацы уагдоны дӕр нымад уыд иттӕг хорз студенткӕйыл, ӕдзух хайад иста институты ӕхсӕнадон царды дӕр. Институт каст фӕцис ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ дохтыры урс халат йӕ уӕлӕ нал раласта ӕмӕ ныр бирӕ азты дӕргъы ауды адӕмы ӕнӕниздзинадыл. Ахуыр райдыдтон фӕнджӕмы скъолайы, фӕлӕ фӕдӕн сте третий скъоламӕ, фӕнджӕм классӕй фӕстӕмӕ уырдӕм ацыдысты, уырдӕм ракодта нӕ мад. Мӕ уым ахуыр кодтон третий скъола фӕдӕн. Хӕст куы райдыдта, ну тынг зынзинӕдтӕ нын семья там досталась, короче, нам. И какой-то период, вот, я прям вот, это как защитная реакция, она вычеркнулась, вычеркнулась. Вот этот период школьный, когда началась война, 87-88, как вот этот период, да, 9-й год. Вот с тех пор, а я 77-го же года рождения, а хауша период, меня как подсознание вот подтерла. Хъуыды кӕнын ӕрмӕст мӕнӕ уазал, иуыл хъӕлдзӕгдзинӕдтӕ дӕр нӕм бирӕ иу уыди тынг, уымӕн ма иу дискотекӕмӕ ссыдыстӕм, ӕртымбыл стӕм, скъолайы нын иу уыди, афтӕ гыццыл дискотекӕ-иу сарӕзтам, зӕрзинад, ивӕд сывӕллӕттӕ ӕвзӕрзинӕдтыл нӕ хъуыды кодтой, афтӕ кӕрӕдзимӕ хъазой, кӕрӕдзимӕ кафой. Уыцы скъолайы тынг хъӕлдзӕг ӕрвыстам нӕ бонтӕ, нӕ ахуырмӕ дзӕбӕх кастыстӕм, тынг хъуыды кӕнын. Нӕ директор Казбек Григорьевич нын математикӕ уыди, мӕ иу уроктӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди, йӕ уроктӕ йын нымад ӕрхъуыды кӕнынц. Кружоктӕм ссыдыстӕм, уӕртӕ Дом пионеровмӕ постоянно ссыдыстӕм. Куы кружокмӕ ссыдтӕн, математикӕмӕ дӕр ссыдтӕн, химиямӕ дӕр ссыдтӕн, фотографированиемӕ дӕр ссыдыстӕм. Стӕй гимнастикӕмӕ дӕр ссыдтӕн, нӕхи скъоламӕ, уырдӕм дӕр лыгъдтӕн, спортивный гимнастикӕ нын уыди уым. Стӕр рӕстӕджы ма уырдӕм дӕр ссыдыстӕм. Гуджапорӕй иу къухӕй ацыдтӕн алы бон дӕр третий скъоламӕ. Къухӕй ӕрсыдтӕн сывӕллӕттӕ афтӕ арӕх къухӕй нал фӕсӕмбӕлдӕн. Ӕсти фӕстӕмӕ ныццыдтӕн иу хӕдзармӕ ма та ӕсти фӕстӕмӕ Дом пионеровмӕ ссыдыстӕм кружоктӕм нӕмӕнгӕй. Цӕмӕй дохтыр суай, уый тыххӕй фӕхъӕуы бирӕ тыхтӕ бахардз кӕнын. Медицинӕ куыст иу ран нӕ лӕууы, ӕдзух цӕуы размӕ ӕмӕ иудадзыг хъӕуы ахуыр кӕнын. Роксана йӕ ахуыр адарддӕр кодта Петербурджы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Уыцы иу рӕстӕджы кодта кусгӕ дӕр. Стыр ахъаз фӕцис Роксанайӕн уым специалисттимӕ кусын, ахуыр сын кодта сӕ зонындзинӕдтыл ӕмӕ ӕвзыгъд дохтыртимӕ фӕкуыста 13 азы. Росзӕгъгӕ, сомбоны уыйас нӕ хъуыды кодтон. Фӕлӕ мӕ мад дыхъомӕ уой дохтыр, дыхъомӕ уой дохтыр, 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 уырдӕм бацу мӕмӕ, радта химиямӕ, биологиямӕ мӕ ус кружоктӕм ссыдтӕн, дополнительно дӕр заниматься кодтон ахуыргӕнджытимӕ. Мӕ стӕй скъола куы фӕдӕн, уӕд нӕмӕнгӕй хъуамӕ дохтыр уай, уӕддӕр мын нӕ уагъта усы это хрустальная мечта моей мамы, можно сказать. Ма уже Жаджыхъӕумӕ ссыдыстӕм ма уым медицинская академиямӕ бахаудтӕн. Росзӕгъгӕ, зӕгъунмӕ мӕхи тынг фӕндыди кӕдӕмдӕр. Нӕ, нӕ йӕ ӕмбӕрстон кӕдӕм. Хаусы рӕстӕджы ӕфтӕсазыд, нӕ ӕстӕс, нӕ йӕ ӕмбӕрстон, тынг мӕ сымӕ хъуыди фыддӕр. Ерын сывӕллӕттӕ дӕрдӕнджындӕр сты, зонын чай сӕ хъӕуы, нӕ йӕ зыдтон, фӕлӕ куы бахызтӕн уже ӕвӕццӕгӕн иу третий, четвертый курсты йӕ бауарзтон, уже мӕ хъуыддаг хивӕд мӕ бахъарыди, что мӕ фӕнды мӕ он дохтыр. Хивӕд, хивӕд мӕ мӕн нӕ хъарыди. Ахуыр кодтам хирын, фӕлӕ ӕсти фӕстӕдӕр уже райдыдтон уарзтӕн мӕ хъуыддаг. Студенческий сӕрд уыди, как у всех студентов, тынг хорз. Сӕрдыстӕм общежитие. Ӕмӕ мӕ ме фсымӕр нӕ мемӕ сӕрды уый ахуыр кодта ГМИ-ы та мединституты. Фӕлӕ нын иу комнатӕ нын радтой бормӕ сӕрӕм афтӕ иумӕ. Ӕмӕ малыварстам однокурсниктӕ. Ма иумӕ изӕр ӕртымбыл стӕм, хӕринаг-иу сарӕзтам, ма иумӕ аходӕн дӕр иумӕ кодтам, зӕгъын хъазыдыстӕм нӕ однокурсниктӕ гитара, гитаристтӕ дӕр уыди, ма-иу зарыдыстӕм. Ну, дзӕбӕх, одним словом, мы очень хорошее время провели тогда. Вот. Ходили пешком, кстати говоря, в основном ерын уже горӕты нӕ Жаджыхъӕуы такси хса кӕм уыди, автобус хса дӕр нӕм иу алыхатт нӕ уыди. Ма иу къухӕй иу больница, иннӕ больницӕмӕ иу арастыстӕм, кӕм куы нӕм иу уыди, ӕхсӕвӕд иу ӕртымбыл кодтам, значит, ратымбыл-иу сӕ кодтам, иу такси лаба шикарный сюда кодтам. Нӕ къухӕй, къухӕй, иу больница, иннӕ больницӕмӕ. Ерын афтӕ зӕгъунмӕ мӕнӕ куы кодтам пятый, шестой курсы уже уӕддӕр серьезный дӕр, фӕлӕ уый размӕ уыдыстӕм мӕнӕ куыд сывӕллӕттӕ, ахуыр ахуырӕн, фӕлӕ уӕддӕр хъазынмӕ мӕ как дети, одним словом. Вот нӕ уыдыстӕм афтӕ мӕ мӕнӕ ахуыр, ахуыр, ахуырдзинадмӕ мӕ тӕккӕ срауджыстӕм фырахуыр, афтӕ нӕ уыди. Нӕ уыди. Афтӕ зӕгъунмӕ мын зын уыди ахуыр кӕнын. Нӕ, ахуыр кӕнын уыди нчон. Афтӕ фӕзоныс, мединституты дам зын ахуыр. Ой, кӕмдӕрты здӕртӕ зын уыди. Ерын конечно, кафедра анатомии алхатт дӕр зын вӕййы. Формалинӕй сӕсты сыгтӕ-иу калдысты мӕ-иу нын ахуыргӕнӕг афтӕ, это ваш шоколад, это ваш шоколад, мӕ хъом ахуыр кӕнӕд. Ӕмӕ-иу абон, конечно, дӕргӕнӕн нӕ уыди. Сӕстӕн сырхасты формалинӕй хъуыды ма кӕны, мӕ столовимӕ искӕй ӕрвыстам, мӕ пирожоктӕ ӕрбахастам, мӕ ерын медицина дохтыр чи нӕ уый нӕ бомбарджени, афтӕ анатомияйы куыд хъуамӕ бадай ма куыд хъуамӕ хӕрай, фӕлӕ хормаг студенттӕн уӕлдай нал вӕййы байдайы уже, уый дӕр хъуыды кӕнын. Вот институт куы фӕдӕн, ивӕд башыдтӕн сразу интернатурамӕ по терапии. Иу аз ма интернатурӕйы дӕр ахуыр кодтон институты фӕстӕ. Ӕмӕ уым уже рынчынтӕн дӕттой ӕрдӕг азы фӕстӕ уже нӕхӕдӕг больницаты Рдӕгставкӕтӕ нын уыди куыд терапевт ӕмӕ иу рынчынты нӕхӕдӕг уже уыдтам, нӕхӕдӕг сын хос кодтам, алцыдӕр. То есть ответственность полная была на враче, уже на интерне афтӕ. И вот уже серьезный дӕр, и вот уже райдыдтон ӕмбарын, что надо посерьезнее относиться. Вот, ӕмӕ стӕй уже терапияг фӕдӕн уыцы интернатура уӕд. Хъуыды кодтон мӕ Санкт-Петербургмӕ ацыдтӕн ординатурӕмӕ. Нӕ мӕ тынг фӕндыдис ӕмӕ уыдаин гинеколог. Фӕлӕ афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, амондӕй куыд у, нӕ зонын, джы нӕ уыди бынат. Ӕмӕ гинекологиямӕ, гастроэнтерология зӕнхасӕй буква Г. Гастроэнтерологиямӕ бацыдтӕн. Мӕ бауарзтон афтӕ куыд гастроэнтерология, диетология кафедра. Мӕ уым райдыдтон фӕфсӕрхорджа кодтон ординатурӕйы дыууӕ азы. Мӕ мӕ гӕсгӕ ӕз куыд дохтыр уже ум базыдтон именно как должен работать, как нужно относиться к работе. Я тогда уже это поняла. Не, даже не в интернатуре, да, в интернатуре на ахуыргӕнӕг чи уыди, тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди, молодой, фӕлӕ тынг знающий уыди, алцӕмӕн дӕр лӕмбынӕг нын-иу алцыдӕр разӕрдта, алкӕцы рынчыны тыххӕй дӕр абадӕн куыд у дӕ рынчын, куыд у мӕйдарддӕр цы хъуамӕ саразай, мӕ схос кӕнджынӕ, мӕ обследованитӕ саразджынӕ, алцыдӕр-иу нӕ фарста лӕмбынӕг. Мӕ-иу нын бирӕ стӕртӕ нын бацамыдта иуӕд, фӕлӕ стӕй Петербургы уже ординатурӕ уымӕн дӕр хъуыддаг, уым нын иу рынчын радтой, мӕ иу профессор къуыри иу хатт рацыди куыд сы доклад кодтой нӕмӕнгӕй рынчыны тыххӕй. Уым стӕй кафедрӕмӕ ссыдысты ӕрмӕст именно зындӕр рынчынтӕ. С ними уже интереснее было, конечно, намного интереснее. Уымӕн ӕрмӕст гастроэнтерология тыххӕй нӕ уыди, не только диетология, гастроэнтерология, алы кафедрӕмӕ ссыдысты с сопутствующими, большим, большим количеством сопутствующей патологии. Ма алы низы дӕр хабар дӕр хъуамӕ уже зыдтай, афтӕ уыди. Стӕй профессорӕн абон мазӕх куыд у мӕ у, хъуамӕ раст алцыдӕр лӕмбынӕг разурай алцыдӕр. Ординатурӕйы ма куы ахуыр кодтон, уӕд практикӕмӕ ма ӕрвыстой диагностический центрмӕ. Мӕ дохтыртимӕ чи зоны сӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕн. Мӕ мын афтӕ четверть ставкимӕ дам нӕм расу кусынмӕ, цалынмӕ дам ахуыр кӕныс, уӕдмӕ. Ӕз дӕр цингӕнгӕ, конечно, ӕртымбыл кодтон мӕ документтӕ, бацыдтӕн, аба чи дын дӕтта куыст, ма ординатор дӕ дӕн афтӕ кӕмдӕр чи дӕтты куыст. Ӕмӕ бацыдтӕн уырдӕм. Райдыдтон кусын диагностический центр. Стӕй ахуыр куы фӕдӕн, одна ставкӕмӕ райстой сразу дӕр. Вот мӕ уым 32-ӕртындӕс азон фӕкуыстон уже гастроэнтерологӕй, уже непосредственно, да. Кӕмфӕнды ма цӕр адӕймаг, уӕддӕр ын райгуырӕн къуымӕй адджындӕр никуы вӕййы. Роксанӕйӕн йӕ зӕрдӕ хсайдта йӕ ныййарджытӕм дӕр. Ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ ӕмӕ кусынмӕ бацыд нӕхи рынчындонмӕ ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ лӕггад кӕны йӕ адӕмӕн. Йӕ рынчын низӕй куы фервӕзы, уӕд ӕй нымайы стыр хӕрзиуӕгыл. Ардӕм ӕрцыдтӕн уже как временно на самом деле. Мӕ чызг куы райгуырди, дыккаг сывӕллон мын, мӕ уӕд ӕрсӕуы мӕ модимӕ, ин гыццыл чызгимӕ дзӕн мӕ мод дӕр мын уӕддӕр ӕххуыс кӕнджын уырдӕм ӕрсӕуыны фадат нӕ уыди. Ӕмӕ ӕрцыдтӕн ардӕм. Мӕ куыддӕр тынг ӕй фӕндыди ам баззайон, тынг ӕй фӕндыди рынчын кӕнын дӕр райдыдтой мӕ фыдмӕ мӕ мад. Мӕ уый тыххӕй ахъуыды кодтон, зӕн сӕ лӕууон ам. Вот, мӕ ам райдыдтон кусын, по-моему, 16 года. О, 16 года ам райдыдтон кусын поликлиникӕйы гастроэнтерологӕй. Ӕмӕ стӕй 17-йы о, фӕзынди бынат эндоскопияйы ам больницӕйы уже. Ӕмӕ фӕстӕмӕ Питермӕ ацыдтӕн, ныффыстон уым кафедрӕмӕ зӕгъын, цӕмӕй дополнительно мӕ сахуыр кӕной эндоскопияйы дӕр аппараттыл уже. Ӕмӕ Дополнительная первичная специализация дӕр райстон эндоскопия, ӕмӕ фӕстӕмӕ ссыдтӕн, мӕ ном кусын рынчындоны РММЦ. Уал азы дӕргъы Роксана цар рынчыны басгӕрста, цар рынчынӕн схос кодта, уыдон сын банымайӕн сты, уымӕн ӕмӕ сӕ нымӕц ахизы минтӕй. Рынчынтӕм лӕмбынӕг хъусдард кӕй здахы, аудгӕ хӕс сӕм кӕй дары, уымӕ гӕсгӕ уарзынц ӕмӕ йын кад кӕнынц йӕ пациенттӕ дӕр. Рынчын ӕрбацӕуы, кӕддӕр ма мын мыхуыргӕнӕг афтӕ: рынчын, дам, у вампир. Мӕ, дам, дохтыр та у донор. Ӕмӕ, дам, дохтыр энергия куы нӕ радта йӕ рынчынӕн, уӕд, дам, рынчынӕн дӕр ӕвзӕры джини, мӕ, дам, дохтырӕн дӕр ӕвзӕры джини. Ӕмӕ, дам, ӕй хъуамӕ энергия радта. Мӕ энергия куыд хъуамӕ радтай? Рынчынӕн хъӕуы дезнонитӕ, сӕмӕ йын схус кӕной, сӕмӕ йын фӕндаг фенын кӕной, куыд хуыздӕр у, куыд ӕнцондӕр ын у джини, хӕусы фӕндаг. Ма уый тыхсай, нӕ хъуамӕ йын ӕххуыс кӕной. Рынчынӕн йӕ низ йӕхи у. Доктор не может вылечить пациента окончательно, он может показать тропинку, путь, по которому пациент должен идти. Вот я лично считаю так и пытаюсь показать эту тропинку. Рынчынимӕ фӕлмӕн ныхас куы кӕнай, уӕд ын ӕнцондӕр у, мӕ цыма йӕ низӕн, йӕ низ чи фӕлизы, афтӕ вӕййы. Уӕдӕ мӕ ӕз мӕхӕдӕг дохтырмӕ куы бацӕуын, мӕ мемӕ фӕлмӕн куы ныхас кӕной, дохтыр дӕр рынчын кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ӕз куы бацӕуын, мӕ мӕм худгӕ куы жура дохтыр, уӕд мын ӕнцондӕр у, мӕ мӕнӕн мӕ рыст дӕр осӕуы. Хирын ахъуыды кодтон, хирын фӕстӕмӕ дохтырмӕ мӕ бафӕндыдаид бацӕуын. Афтӕ, уый, уый. Ӕндӕр мӕхи никӕм уынын. Ӕрмӕст дохтыры бынаты. Роксанайы цардӕмбал Хъӕцмӕзты Альберт хорз ӕмбӕрста, дохтыры дӕсныйадыл хӕст адӕймагӕн хисӕрмагонд цардмӕ ӕмбӕлон рӕстӕг кӕй нӕ вӕййы. Ӕппынӕдзух куыст, рынчынтӕ ӕмӕ сӕ ӕнӕниздзинад, фӕлӕ никуы бакъуылымпы кодта Роксанайы. Уымӕй дарддӕр-иу ӕлвырхатт дӕр балӕууы йӕ фарсмӕ, хъомыл кӕнынц сӕ кӕстӕрты дӕр. Хистӕр мын лӕппу, кӕстӕр та чызг. Ныма скъоладзаутӕ сты. Уыдон дзӕбӕх ахуыр кӕнынц, мӕ зӕрдӕ сӕ рухс кӕны. Ӕз мӕ мады хуызӕн строгий нӕ дӕн, фӕлӕ уӕддӕр. Уӕддӕр уый строгость. Хъуамӕ сывӕллонӕн уӕддӕр йӕхихъӕдӕй нӕй уозӕн. Мӕ сӕрты балимӕ Питеры уым базонгӕ стӕм, уый дӕр уым сӕрды кусынмӕ уыди мӕ куыддӕр афтӕ ӕмбары мӕ. Куы нӕ дӕ ӕмбара, уӕд зын у, уӕд зын у. Фӕлӕ мӕ ӕмбары, йын ӕрдӕгӕхсӕв дӕр сыст, рынчындонмӕ расу, рынчынмӕ дӕм фӕжурынч, телефонмӕ дӕр мӕм арӕх фӕжурынч, мӕ чидӕр хыл кӕнджини, фӕлӕ рагохӕм нӕу, мӕ ӕмбары ӕвӕццӕгӕн. Йӕ хатт рамӕсты вӕййы, фӕлӕ йӕ бон бӕрӕг та ницы сдзуры, кӕсын ӕмӕ та ахизы, ма сдзурон. Афтӕ ӕмбары йӕ. Нӕ, мӕ уый тыххӕй мӕнӕн ӕнцондӕр афтӕ. Чи зоны, уымӕн ын зын у, уый бафӕрсын хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕн ӕнцон у йемӕ. Роксанайӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты.